evit an Nedeleg? Goulennet 'm eus ur gadouer, ur poney, ur tapis, ur rollad paper preveilhañ roz. Nag a draoù! Em eus gourc'hemennet ur pezh piar 300 euro, un nijerez Phantom piar 1500 euro, ur pellgomzer hezoug XS Max 3000 euro hag... Peseurt micher a ra ho tud evit paeañ kement a traoù deoc'h? Hon tud? Un tamm Nedeleg e gas un dra-se deomp. Sellit, skrivet 'm eus ul lizher dezhañ. Kredañ a ra war en tad Nedeleg. Pevar eur. Ben, ne kredet ket marse. Bet tremenet 'm eus welet anezhañ. Ah ya, er gourmarc'had e kemer fotoioù gant ar vugale. Deit eo ma skol, er gêr, hag Bertie ma mamm-gozh. Ya, ya, elle raison, ha dre ur seminal marse. Bah ya. Kalavern petra. E kredañ a ra din inkarnedi, er gorriganed. En Nessie, er Yeti, er Boudoudev, n'oc'h ket mui pample. Gwelet 'peus pegen brav kresk ar Gwened. Lakaet o deus garlantez-eno, boulomig-eo, kreier-bev, pegen brav. O ya, ur prantad burzhudus, marzhus, estonus, souezhus. Souezhus, skuizhus, hegasus, enoeus, torr-penn. Piv n'eus ken met bugale gredik a soñje eus ar vurzhud an Nedeleg. Bugale gredik Rar an dud a ouie eus ur gwir tad Nedeleg. Ah ya, hag ur brouenn ho peus? Ba ya, pa zinit ar pemp warn-ugent e kavit ho profoù war ho potoù dindan ar sapinenn. Hopala, n'oc'h ket mui babigoù ken. Trawalc'h bremañ, peotramant e teuio ar boudoù dezho, ar c'hwibelloù. Ha ha ha, kalz a vern petra. Gouzout a ra lod ar pezh hon eus graet. Taget on bet gant Lilwenn. Ah ya, hag me gant Emil. Deit ganin, anavezout a ran un den e c'hellay sikour deomp. Sorser eo ma yontr. Degasit din lagad ur vran da echuiñ an died hud-se mar plij. En tu all. O ya, degareot, amañ eo met diskouezet em boa e roain deoc'h. Penn-skañv ar c'hanoc'h. Mais hep al lagad-mañ e teufe an died-se da vezañ soubenn ha setu tout. Pegoulz e vo prest hiraezh 'meus o welet an disoc'h. O ya, zo lakaet ar wemeur de boutik ante get ar c'hostez Gwenebrer. Ar wezh-sevenet e oa ur sapre c'hwitadenn get Izold. Met petra an dial 'peus desket e skol, e skol Poudlard? Bezit aketusoc'h mar plij. Met piv an diaoul a gred dont amañ ken didrabas? O tigarez dont ken dichipot d'ho tirenkañ en o divi. Oh, c'hwezh vat! Ya, proteinoù, sukr, drozoni, vitaminoù. Met perak oc'h deuet ken abred er mintin-mañ? Ah, sikour a c'houlennomp ganeoc'h. Oh, demat! Oh, c'est le tapis, Monizès. Mont a ra mat ganit? Ya. Peget an diell hud d'ober droug d'ar vugale? Gevat. C'hwi zo vont da gemer an dra-se. Setu an diell hud. Oh, Anani em boa rutat. N'emaon ket petra vo efed. Ya, met digoust e vo ar wech-mañ. Trugarez, ma yontr, ha kenavo! Kenavo! Ah oui? Ah, de la console des filles. Allez, piloter. Mais Ha, ha, tapet brav int bet. Me yontr eo kreñvañ. Allez, Funa, deit suite. Duvet zo bet gevier domp. Ya, ne tchopra war pezh o deus gwraet. Bepred e reont troioù kamm deomp. Ar reont suer gante, me aet da glevet ar penn-kasour. Mont a ra, laosket en deus te, piv oc'h? Me! Mat eo eo. Petra 'zigoer gante? Gwelet ho peus peder eo chomet oc'h d'ober Cheltom a-benn un den e adal bras warnañ. N'eo ket Megan C'hwen on chomet d'ober. Labourat a reont c'hwec'h euriad ar ugent bemdez. Sellet doc'h man daouarn, skornigellet int ha poaniet spontus 'm eus. N'oc'h ket kontant eus labour c'hoant peus mont d'ar skol? Papas, mes nebeutoc'h a labour. Gwelet 'vo an dra-se goude Nedeleg. Petra? Pep lec'h a rit-se deomp. Ya, met ar wech-mañ 'vo gwir. Peotramant bepred muioc'h. Gwelet 'vo kerc'hat da labourat bremañ. Demat Biv gomz, a-benn ar wezh. Maman, c'est Lisa Chouatopenn, loen brein, buhelai anezhañ ma-benn. Sellit pegen moutik int. El war ar levrioù, kredet 'vez korriganed. Diwallit pa tiret warnañ ar sort. Sur e oan e viven, ma zud o doe lâret din e oa tuet ar gorriganed, e oa lâret nemet war ar levrioù. Da gustum ne welomp ket korrig popleganed. Perak oc'h deuet davedomp? Penaos ho peus graet evit pas bout flastret en trepasioù? Petra faot deoc'h d'ober d'ober pezh a sikour marse? Ur gudenn vras hon eus ket. Ur gudenn gudennek hon eus ket. Ur gudenn gudennek ha torr-penn hon eus get an tad Nedeleg. Petra c'hellomp gober evit sikour ac'hanoc'h? Un tamm boulom ru a faota deomp lakaat da labourat dru. Ha ni un ti get tiegi. Hon eus graet ar labour da debriñ pour da evet dour. Get boulgour, dianit a ober klotennoù, kredet e vez eomp en ur pec'h-c'hoari. Mes petra c'hellomp gober neuze? Skrapit an tad Nedeleg. Lakaat an d'ur gavidell. Ha roit unan all deomp. Ha ma ne faot ket deomp gober? Daonet e voc'h da virviken. En iferniel. Setu graet eo an taol. Ganeomp emañ. N'eo ket prest da vont kuit. Start eo bet pounner eo get e votoù bras a-bren. N'on ket sur eo un dra vat ar perzh hon eus roet. Met Joad, mechorant d'e chur iferniel en hor penn. Bremañ emañ ganeomp ret deomp gavet un ailhevod arall. Demat, petra oc'h ober? Oh, an da Nedeleg. Just a-walc'h pefe ket c'hoant c'hoari. Ur c'hoari plijus. Ar c'hoari-se ne vo ket dañjerus. Ret vo deoc'h bout un tad Nedeleg e-pad un ec'had. Pegen e vin paeet? Sell, sinet amañ. Digasit din ma madigoù. Ezhomm 'm eus ma madigoù. Me ivez, hastit. Lip, skoarit ma botoù, gwelet 'peus pegen lous int. Lipin man botoù, gwelet 'peus pegen flaerus int. Krabisat a ra ma c'hein, deit 'ta. Lakit troiñ ar meurrein, deuit 'ta. Skaotin ma skudell. Kit. Trawalc'h kenderv, kit da fregain war an aod. Oh, skuizhus eo an daou-mañ. Biskoazh kemend-all. Na torr-penn int. A-benn ar fin 'oe gwelloc'h gant an tad Nedeleg peogwir. Oh ya 'vat. Ya. Penaos gober? Bremañ me hag emañ graet ar gwall. Oa me, siwazh! Oh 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 Oh, trugarez mignoned. Oh, klañv oc'h. Oh Oh. Oh, trugarez gallout a ran komz. A-benn ar fin e oa chefaloc'h pa ne gomzer teu. Bremañ ret eo saveteiñ ar gwall ar vugale. Ah ah ah, me zo kavet lankoned. True, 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 n'em boa ket klasket bezañ drouk. Chañcheus dilhadus. Oh, pegen hor divalav bremañ. Chritopek, c'hwi. Tadag! Distroet on ha pardonnañ a ran ac'hanoc'h. Trugarez penn ar fin ar jentil. A-benn kredet hon oa e oa re-strizh ganeomp. Soñjet hon oa ne garer chomomp. Ya, met kerzhit da labourat a-benn daou vunut eo Nedeleg. Oh. Trugarez da vout savetet ac'hanon. Ouais. E-kreiz an noz e c'hwezh an avel o vleñvat E-kreiz an noz e c'hwezh an avel Avel, avel e kouezhita Hag an emgann daoulamm d'ar frankiz deomp-ni.